Mālō ʻetau maʻu ʻa e houa fakakoloa ko eni. Pea tau tuku pē e fakamālō, fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi. Koeʻuhi ko e tauhi pea mo e tokangaekina ʻoku fai maʻu pē ki heʻetau moʻui, ʻo lava ke tau aʻusia mai ai ʻa e toe houa fakakoloa peheni. Ko e fakafofonga atu ʻa e kulupu teuteu pea mo e fakamafola ʻo e ongoongolelei ʻi he houa ni, ʻa e talitali lelei, talitali māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, tukuange homou ngaahi taimi, ka tau ō mai ke tau fakamanatu, pea tau ako, pea ʻikai ke ngata ai, pea tau kūmuni ai ha ngaahi mataʻikoloa ke tau mateuteu ai ki ha ʻaho ʻe toe foki mai ai hotau Fakamoʻui. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai, ka tau manatuʻi pē ʻe ʻi ai e ngaahi fakatanga, ʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa te tau fekuki mo ia ʻi he fonongaʻanga ni, ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e kuonga. Pea kuo pau pē ke tau mateuteu mo mālohi, ke tau lava ʻo matatali ʻa e faingataʻa ko ia ʻi hono fakatangaʻi kitautolu ʻi he ngaahi fakaʻosiʻosi ʻo e kuonga. Pea ko ia ko e talitali lelei ia kiate kimoutolu ʻi he houa ni, ʻo tanga pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, fakataha pea mo e teuteu ʻoku ʻamanaki ke mau vahevahe atu ʻi he houa ko eni, ke tau feakoʻaki ai, teuteu ai ʻetau moʻui. Mālō. Kole pē heni ki he toketā, ke ne fai muʻa haʻatau lotu kamata, pea ka hili ia, te tau hoko atu leva ʻetau lēsoni. Ke tau lotu. Lotu. ʻA e Tamai Angalelei, ʻoku ʻikai ke tuku ʻa e mau fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he taimi hono kotoa pē. Manatua e kau fanongo ʻe Tamai, fakamolemole. Ka ke hanga muʻa ʻo fakatokoto e pōpoaki ʻo e lēsoni ʻo e uike ni ʻi honau loto. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala kotoa pē Tamai, pea ʻoua naʻa ke hanga ʻo taʻofi ha lelei pea mei he ngāueʻanga ni ko e ʻuhinga ko ha tōnounou fakafoʻituitui ʻi heʻema moʻui. Tau fononga pea mo e ʻAfiona ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito e lava ʻetau lotu. Sai, te tau hoko mai leva ki heʻetau lēsoni ko ē he uike ni. Ko e ʻuhinga naʻa tau toutou ʻalu ki he mālie ʻo e lēsoni kuo ʻosi, ka ʻe mālie makehe ia ʻo e uike ko eni, ʻo e lēsoni foʻou. Pea ko e talateu e lēsoni ko eni ʻoku toʻo mai ia pea mei he tohi ko ia ʻa Sōsiua, vahe hono 4, veesi 23 mo e veesi hono 24. He ʻikai te u lau atu ʻa e veesi, ka te u hanga ʻo tala atu pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā ko ē ʻi he veesi. ʻOku pehē he talateu ko eni, he veesi ko eni. Tala mai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamamaha e vai Soatani, kae lava ke hiki fononga e kāinga mei he tafaʻaki ʻe taha ki he tafaʻaki ʻe taha ʻo aʻu ki heʻenau ʻosi. Naʻe ʻikai ke fakatoe, naʻe tali pē ke nau ʻosi. Pea ko e meʻa tatau pē ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he taimi naʻa ne fakamamaha ai e Tahi Kulokula, kae lava ke fononga e kāinga mei he tafaʻaki ʻe taha ʻo aʻu ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e fononga ko eni naʻe ʻikai ke fakavavevave, ē, ke tau fanongo ki ai. Ka ko ʻene taimi ko eni ʻoku tala mai leva ʻe he ʻOtua, tatau tofu pē ʻene meʻa naʻe fai ko eni he kolosi ko ē, mo e meʻa naʻa ne fai ko ē he Tahi Kulokula. Pea ʻoku hanga ai ʻe he talateu ko eni ʻo fakahaaʻi kia tautolu ʻoku ʻi ai e mālohi, ʻoku ʻi ai e mafai mo e mālohi ʻo Sihova ʻoku fiemaʻu ke tokanga ki ai ʻa māmani kātoa. ʻO tautautefito kia tautolu, kuo pau ke tau fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua. Kuo pau ke tau manavahē kiate ia, pe ko ʻetau ʻapasia kia Sihova. ʻIkai ngata pē he ʻaho ni, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻA ia ko e talateu ʻetau lēsoni, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi kimuʻa ke tau hopo atu ki he lēsoni ko eni, ʻoku hanga he veesi ko eni, pe ko e talateu ko eni ʻo fakahaaʻi kia tautolu te tau fai e fononga. Ka ko Kalaisi, pe ko e ʻOtua, te ne hanga ʻo fai hono tofa e hala. Ē? Pea ko e mālohi ko ia, heʻikai lava ʻo fakatataua ki ha toe mālohi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tala mai ai ke tau manavahē, ke tau ʻapasia kia Sihova ʻo lauikuonga. Ko e talateu mahuʻinga eni, pea ʻoku ou tui ʻoku hoko ia ko e meʻa fakamāfana kia tautolu ʻi he hokohoko atu ʻa e lēsoni ko eni. Ka ʻikai te u toe hanga ʻo fakalōloa e konga ko eni, ka te tau hoko leva ki he ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo e uike. Ka te tau hoko ai, ʻoku tala mai kiate kitautolu he fehuʻi ʻuluaki ke tau fakakaukau ki ai, tuku ki ai ʻetau tokanga he kamataʻanga e lēsoni ko eni, hiki e talateu, ka ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ʻe Sihova ke teuteu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kimuʻa ke nau kolosi ʻi he vaitafe Soatani? Fakamolemole pē ʻe Penisimani, ka ke hanga pē muʻa ʻo fakamaʻalaʻala mai e lēsoni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau, kole pē ki he ʻEiki ke maluʻi ʻeta vahevahe. Pea ke tauʻatāina ʻaupito ʻaupito tangataʻeiki ke liu mai hoku tuʻa ʻo fakakakato e tali. ʻOku mālie ia ʻi hoʻo talateu, hoʻo hanga ʻo ʻomai pē ʻo fangatuku e lēsoni. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo toe lupi mai pē taua ke ta aʻu ki ai ʻamui ʻeta talanoa. Tau ʻuluaki talanoa muʻa ki he mateuteu, he ko e fehuʻi naʻe haʻu he mahuʻinga ke ʻuluaki fai e mateuteu. Tau ʻuluaki talanoa muʻa he mateuteu. Ta talanoa he tohi ʻa Sōsiua vahe 3 veesi 1, tuku ke u lau. Pea naʻe tuʻu hengihengi hake ʻa Sōsiua ʻi he pongipongi, pea naʻa nau hiki mei Sitimi ʻo hoko ki Soatani, ʻa ia mo e fānau kotoa pē ʻa ʻIsileli, ʻo nofo ʻi ai ʻi he teʻeki ke aʻa atu. Te ke ʻeke mai, pe te mou ʻeke mai ko fē ia ʻi he foʻi veesi ko eni ʻoku ʻasi ai e mateuteu, ko ena ʻoku ʻasi he lea fika 3 mo e 4. Pea naʻe tuʻu hengihengi hake ʻa Siosiua. Ko e talanoa ko eni ki he tuʻu hengihengi, ki he ʻā hengihengia. ʻOku fele pē ʻene ʻasi ʻana he folofola, ka ʻoku ʻuhinga ki he mateuteu. Sēnesi vahe 22 veesi 2, naʻe fekau ai he ʻEiki ʻa ʻEpalahame ke fai hono feilaulau ʻi hono foha. Veesi 2 ia, veesi 3 pē ʻoku fakalea pehē, pea tuʻu hengihengi hake ʻa ʻEpalahame. ʻEkisoto vahe 24 veesi 4, pea naʻe tohi ʻe Mōsese ʻa e ngaahi folofola kotoa pē ʻa Sihova, pea tuʻu hengihengi hake ia ʻi he pongipongi ʻo ne langa feilaulau. ʻI he Saame vahe 108, Saame 108 veesi 2, ke ʻā hake ʻa e saliteli mo e haʻape, te u ʻā hengihengi hake pē au. Ko e talanoa ki he tuʻu pongipongi, tuʻu hengihengia ʻi he pongipongi, ko e talanoa e mateuteu, ko e talanoa ko e fakakaukau, ko e vēkeveke ke fai mo hoko mai hoʻo fekau ʻe ʻEiki. Ko e ui ki he ʻāʻā fakalaumālie. Ko e pehē ko au eni, fuoloa ʻeku maau atu. Ko e ʻuhinga ko e taimuʻa, ko ʻetau foʻi lea fakatonga, ko e taimuʻa. Ko e hā, ko e iviiviʻia. Fai mo fai mai ha fekau, kuo u maau au. Fai ā mo hoko mai ho finangalo ʻe Tamai. Ko e laumālie eni naʻe fai ʻaki ʻe Siosiua ʻa ʻene mateuteu ke fai finangalo ʻa e ʻEiki. ʻOku faʻo ia ʻi loto he foʻi lea ko eni, ko e tuʻu hengihengi hake he pongipongi. Sai, ʻuluaki ʻo e mateuteu ko eni, ko e mateuteu ʻa e taki. Ko Siosiua, ko e taki ia. Pea naʻe fiemaʻu ʻa Siosiua ia ke ne fai ʻa e vēkeveke ke fai fekau ʻa e ʻEiki. Ke ʻuluaki ʻā ia he pongipongi ke ʻāʻā fakalaumālie. Mo ne maʻu ʻa e laumālie ko au eni, fai ā mo fai mai hoʻo fekau. ʻOku ʻi ai e taimi ko e vala foʻou foki ʻe Siaosi he laka Fale Alea, ē? Ko e toe ka ngaahi uike, ngaahi ʻaho ako ia, ʻoku fiu ia hono fafangu kita. Ko ʻene ʻaho laka Fale Alea pē, ʻoku te ʻā pongipongia kita ia. Hano ʻuhinga, ko e tui e kiʻi vala foʻou, ke te ʻalaka pē mo ia ki he laka Fale Alea. Poini ʻe ua ʻoku ou fiemaʻu ke ʻomai heni pea tau toki hoko atu pē ki he mateuteu. Poini ʻuluaki, mateuteu e taki. Poini hono ua, mateuteu fakafoʻituitui. Ko Siosiua eni mo ʻene founga mateuteu. Hoko atu veesi 2 mo e veesi 3, mo e vahe 3 pē. Pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu pea pehē, naʻe ʻalu atu ʻa e kau matāpule ki he fakataha ʻo e kau tau. Veesi 3, pea naʻa nau fekau ki he kakai ʻo pehē, ʻi hoʻomou mamata ki he puha ʻo e fuakava ʻa Sihova ko homou ʻOtua, mo e kau taulaʻeiki, mo e kau Līvai ʻoku haʻamo ia, ke mou hiki ai mei hoʻomou potu ʻo muimui ki ai. Sai, mateuteu tokotaha Siosiua, fiemaʻu ke mateuteu fakatokolahi ʻa e haʻofanga kātoa. Ko e mateuteu ko eni is at an individual level and at a group level. Fekau he kau tangata ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko hoʻomou mamata pē, mou teuteu. Ko hoʻomou mamata pē, ʻoku pehē hake kau taulaʻeiki, pea mo e puha fuakava muimui. Ke fakakaukau e tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke tau mateuteu fakatokolahi. Pea ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke tau mateuteu fakafoʻituitui. ʻOku feʻunga ia ke tau mateuteu fakafoʻituitui, pea tau mateuteu fakatokolahi. Ko e fehuʻi eni, ko e mateuteu ki he hā? ʻI he tohi ʻa Sōsiua vahe 3 veesi 1, pea naʻa nau hiki mei Sitimi. Ko e mateuteu ke hiki. Ko e mateuteu ke hiki. Ko e foʻi lea ko e hiki, ko e fakapālangi ʻoku haʻu mei ai ko e removed. Mateuteu ke remove koe pea mei Sitimi. Ko e taʻaki fuʻu, ko e foʻi lea pea mei he pine tēniti. Ko e foʻi lea ko eni ko e hiki mei he pine ko e pine ʻe ko e tēniti. Ke taʻaki, ke taimi ʻoku toʻo ai e tēniti, taʻaki ʻo aʻu ki hano toʻo pea mo e pine. Pea ʻoku ofiofi pē ʻetau lea Tonga ko e taʻaki mo e aka, hiki mo e faliki. Ko e faʻahinga hiki eni ʻoku talanoa. Pea ʻoku fele pē ʻasi ʻa e fakakaukau ʻo e hiki ko eni. ʻA e mateuteu ke fai ʻo e hiki ko eni. Ko e mavahe ko ē ʻa ʻEpalahame mei ʻUa, ʻoku natula pehē hiki ko eni. Ko e mavahe ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite, ʻoku natula pehē pea mo e hiki ko eni. Ko e ʻopositi ko ē hiki ko eni, ko e faʻahinga hiki ko ē naʻe ʻopositi ki he hiki ko eni, ko e hiki naʻe fai he mali ʻo Lote. Naʻe hiki he sino ʻo e mali ʻo Lote, ka ʻikai ke hiki ai mo e laumālie ʻo Lote. ʻOku hangē eni ia ko hono hiki e tēniti, ka ʻikai ke taʻaki pea mo e pine naʻe fai ʻaki e hiki. Pea ʻoku natula pehē, pea ko e hiki ko eni mei Sitimi, naʻe talanoa ki ai e lēsoni he uike kuo ʻosi, mahalo kiate au ko ʻEletā Lauhingoa naʻe talanoa ki heni. Ko Sitimi ko ha feituʻu ia naʻe lelei ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e feituʻu eni ia naʻe fai ai e femaliʻaki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mo e kau Moape. Ko e feituʻu eni ia naʻa nau lotu ai nautolu kia Peali, Peoli. ʻA e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e mahuʻinga ia ke fai teuteu. He ʻoku ʻikai ke hiki mei ha feituʻu faingofua hiki. Ko e hiki eni ia mei he feituʻu kuo akafia e moʻui. Faʻahinga moʻui fakafeituʻu ko eni meia kita. He ʻikai ke feʻunga ke te hiki tēniti. ʻOku feʻunga ke taʻaki e tēniti, taʻaki mo e pine. ʻOku ne hanga pine e tēniti ki Sitimi. Ko e ʻalu ʻaupito. ʻOua toe foki mai. ʻOku ou fakaʻamu pē naʻe ʻi ai ha faingamālie, ka tuku ange ke ʻalu e lēsoni naʻa ta fuʻu lōloa. Ke tau talanoa ki he ʻuhinga ʻo e Soatani, ki he ʻuhinga e foʻi lea ʻo e Soatani, naʻe ʻomai e fānau ʻa ʻIsileli ʻo tali ai, ke kolosi mei ai, kae tuku ange ke ʻalu e lēsoni. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au e tangataʻeiki faifekau, ʻa e talanoa ki he teuteu, ko e vēkeveke, ko e taimuʻa, ko e ʻohoʻoho ke fai finangalo ʻa e ʻEiki, mo e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻEiki. Pea ko e hiki fononga ko eni, ko e hiki pea mei he feituʻu ʻoku ʻikai ke lelei, pea ʻoku fiemaʻu ke taʻaki fuʻu ʻetau moʻui ʻi he hiki ko eni. He ʻikai ke lava e fai e taʻaki fuʻu ko eni kapau ʻoku ʻikai ke tau mateuteu. Pea ʻoku fiemaʻu ai ke tau mateuteu ki he hiki ko eni. Toki ʻi ai pē haʻo tānaki faifekau, ʻatā ʻaupito tangataʻeiki, ke ke tānaki mai. Ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e moʻui fakatapui. Koeʻuhi ke mahino ʻa e ngaahi ngāue ʻa Sihova ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi heʻete moʻui. Mālō ʻaupito, ʻa e meʻa ko e konga ʻuluaki ko ena ʻoku ke lave ki ai, ʻoku hangē pē ia ko e konga ʻuluaki ia ʻo e teuteu ki he fakatapui. Ko e fakatapui he ʻikai ke tau lava mavahe mei ai, ʻo aʻu ki ai, kapau he ʻikai ke fai ha teuteu. Pea ko e teuteu ko ia, ʻoku hiki mai, ko ʻene aʻu mai ko ē ki he moʻui fakatapui, ko e lea eni ʻoku mahuʻinga. Tā ʻikai pē ke kehekehe ia mo e mahuʻinga ʻo e meʻa ko e mateuteu. Ke tau mateuteu, ke tau hiki. He hiki fononga mei he tuʻunga naʻa tau ʻi ai, ki he tuʻunga eni ʻe taha. Kuo hanga he ʻOtua ʻo toe tala mai ʻo fakatapui ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku haʻu ia, ʻoku ʻi ai e ongo lea lalahi ʻoku ʻomai mei he tefitoʻi lea. ʻA ia ko e lea ʻuluaki ko e katas, ʻa ia ko e Hepelū ia. ʻA ia ko e fakapālangi to set apart, to make holy. ʻA ia ko hono fakamāʻoniʻoniʻi ʻo e tangata ngāue ʻa e ʻOtua ke teuteuʻi, ke ne fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko e lea Kalisi, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko e hakiaso. ʻA ia, ko hono toe foʻi lea pē ke fakamāʻoniʻoniʻi, to sanctify. ʻA ia ko hono toe ʻomi ko ē ke toe ofi ange, ko hono fakatapui ha moʻui ha tokotaha, pe ko ha faʻahinga meʻa. Kakato, ʻikai ke pehē fakakonga, kakato ki he ngāue ʻa e ʻOtua. Ē? Pea ʻoku pehē ʻa e talanoa ko eni ko ē ki he fakatapui ko ē ʻi he talanoa ko eni. He ko hono ʻuhinga, ʻoku talanoa ia ki hono fakatapui e moʻui. ʻOku ʻasi pē he tohi ko ia ʻi he ngaahi lēsoni ko eni. Kapau te tau sio ki he ngaahi lēsoni ko eni, ʻoku talanoa ia ki he tohi ko ē ʻa Sōsiua, vahe 3, veesi hono 5. Ē? ʻA ia ko e tahe ʻe Sōsiua. Hanga ʻe Sōsiua ʻo fakahā ki he kakai. Fakatapui hoʻo moʻui, ē, hoʻomou moʻui, he ko ʻapongipongi ʻe fai meʻa fakaofo ʻa Sihova kiate kimoutolu. Ē? ʻA ia ko e moʻui mateuteu ko ē naʻa ke talanoa ki ai, kuo nau hiki mai mei Sitimi. Ko eni kuo nau ʻi he ʻamanaki eni, nau ʻi he tafaʻaki eni ʻe Soatani, nau kemi ai, ko e teuteu ia pea talaange sai, ko ʻapongipongi ʻe fai meʻa fakaofo. Ka ko e meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku pehē ni. He ʻikai ke fai meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua ia, kuo tuku hoʻo tokanga ʻaʻau ia ʻi ha feituʻu kehe. Tuku hoʻo tokanga ʻaʻau ia he meʻa naʻa tau hiki mei ai. Tuku hoʻo tokanga ʻaʻau he fiemaʻu ke fakatapui hoʻo moʻui. Ē? ʻA ia fakamāʻoniʻoniʻi hoʻo moʻui. Fiemaʻu ke ʻomai hoʻo moʻui ke lava ke fenāpasi pea mo e meʻa ko eni ʻoku ʻamanaki. ʻA ia ko hono toe fakalea ʻe taha, kuo fiemaʻu e fakatapui ko ha moʻui ha tokotaha ʻoku fiemaʻu ke align pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia overnight. Ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai e teuteu, e tala ko ē ke nau mateuteu he ʻaho ʻe tolu kimuʻa, ʻoku kau ai ʻa e consecrate pe ko hono fakatapui ke nau moʻui. ʻA ia ko e konga lahi ʻo e, he ʻikai ke tau lave kakato ki he, he ko e foʻi concept, ko e foʻi fakakaukau eni ia ʻoku mahuʻinga lahi ʻaupito ki he tangata ngāue ʻa e ʻOtua. Toe ʻasi pē ia ʻi he tohi ko eni ko ē, he tohi pē, he tohi ʻa Sōsiua, ē. Pea ʻoku toe ʻasi pē ia ai ʻi he ngaahi veesi kuo ʻomai kia tautolu, hangē ko ʻEkisotosi vahe 28 veesi 41. Ko e kimuʻa ko ē ke fai fatongia ko ē ʻa ʻĒlone pea mo e kau taulaʻeiki, talaange, ko e ʻosi ko ē hoʻomou tui e ngaahi teunga, ē? Fiemaʻu pē ia, foʻi lea ʻe tolu, foʻi lea ʻe ua, ʻe tolu lalahi naʻe ʻai ai. Ko e anoint, pea mo e foʻi lea ʻe taha, ʻoku ui ko e ordain, pea ʻoku ʻi ai mo e foʻi lea ko ē ko e consecrate. Ē? ʻA ia ko e anoint pe ko hono tākai ʻaki e lolo. Ē? Pea ʻosi ko ia, pea ordain, ko hono ordain, ko hono toe fakamavaheʻi pē ia. Pea kuo tali, kuo ʻi ai ʻa e kakai, pe ko e ʻOtua, mo Mōsese, pea mo e kakai kuo nau tali, ʻo ʻoange ʻenau tokanga mo ʻenau falala ki he kau ngāue ko eni. Pea ʻosi ko ia, pea talaange, kuo pau ke fakamāʻoniʻoniʻi momoutolu. Ē? ʻA ia ko e tohi ia ko ia. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi foʻi tohi ʻe taha ko ē ke ʻasi he lēsoni, ʻoku tohi ʻa Kalētia vahe 5 veesi 24. ʻOku pehē mai ai, ko kimoutolu ko ē ʻoku mou ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e fakaʻilonga eni e kakai ʻoku ʻia Kalaisi, kuo mou hanga ʻe moutolu ʻo feilaulauʻi homou kakano, toʻo kātoa e ngaahi meʻa naʻa mou manako ai mo e meʻa naʻa mou fakaʻamu ki ai. ʻO ia. Ka mou belong moutolu ki he ʻOtua. Ko e kakai ko ē ʻoku belong ko e kakai ʻoku nau feilaulauʻi e ngaahi ʻū meʻa ko ia tuku ki mui. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fai, ē? Pea ko e taha leva, pea ko e leva e step ʻe tolu ki he meʻa. ʻIkai pehē ia ko e tolu pē ʻoku lahi. Ka ko e tolu lalahi, ko e ʻuluaki ko ē ke te mateuteu ko ē ki hono fakatapui ʻete moʻui ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku kau ai ʻa e confession. Ē, pe ko ʻete hanga ʻo vete. Ē, vete ʻete angahala, pea mo tukuange ʻete angahala. Ē, ʻasi ia he tohi ko ē ʻa Saame vahe 66, veesi 18. Pea ko e konga leva hono ua, ʻa ia ko e ʻosi ko ē ʻete hanga vete ʻete angahala, pea te tukuange ʻete angahala, pea ʻoku hoko mai leva e meʻa hono ua talamai, ko e surrender. Pe ko ʻete hanga ʻo foaki kakato ʻete moʻui ki he ʻEiki. Ke te ʻoua te te muimui ʻia kita, ka te muimui ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Ē? Pea ko hono tolu leva, kuo pau ke te kumi ʻe kita ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakafonu ʻete moʻui. ʻA ia ko e ngaahi foʻi konga lalahi ʻe tolu, hono consecrate pe ko hono fakatapui e moʻui. Pea ko hono mahuʻinga ia kia tautolu Kalisitiane he ʻaho ni. Kapau ʻoku tau fiemaʻu e moʻui ʻa e ʻOtua, tau fiemaʻu ke tau kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua, fiemaʻu ke fakatapui ʻetau moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ke tau faifekau kātoa, mo tau fai lēsoni kātoa, mo faiako kātoa, mo hā fua. Fiemaʻu pē ia ke tau hanga ʻo fakatapui ʻetau moʻui. Ka ke ka ngāue ʻenisinia, pe te ke ngāue ha falekai, ʻoku fiemaʻu pē ke fakatapui hoʻo moʻui. Ko hoʻo ʻalu ko ē ʻaʻau, ʻoku ke ʻosi hanga, ko e ʻalu ko ē ko e tokotaha koe, ko e ʻofefine koe, ko e foha koe, ʻoku fakatapui he ʻOtua. Pea ko hoʻo moʻui pehē ko ē he feituʻu, ʻe toki ui koe ko e fānau ʻa e ʻOtua. He ʻoku ke fakatupu e melino. ʻE tala mai pē foki he tohi ʻa Mātiu, ko kinautolu ʻoku nau fakatupu melino, ko e kakai ia kuo ʻosi fakatapui ʻenau moʻui, ʻikai ke toe lava ha ngaahi vela ia haʻu. Haʻu pē ia tekena, he ko e ʻuhinga kuo ʻosi fakatapui hoʻo moʻui. Kae kehe, te u ngata hē, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakatapui ia ko eni, ki he moʻui mo e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku tau fai, ē? Pea ko e konga mahuʻinga ia, te u toki fakaʻosi ki ai ʻamui ange, ka te u lave, ka tau hoko atu ki he konga hono ua e lēsoni, ʻa ia ʻoku te u fehuʻi pē kiate koe. Talanoa mai ange ki he natula ʻo Sihova, ʻoku fakahoʻata mai ʻi he kolosi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he vaitafe Soatani. Mālō ʻaupito e faifekau pea mo e talanoa ki he moʻui fakatapui, ʻi he mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ko e talanoa ko eni te u fai atu fekau pea mo e natula ʻo Sihova, naʻe fakaeʻa ʻi he kolosi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he vaitafe Soatani. Ko e ʻOtua ʻoku tau hū ki ai he faifekau, ko e ʻOtua ʻoku fai mana. Ko e ʻOtua fai meʻa fakaofo. Pea ʻoku mālie ia hono fakalea, naʻa ke lau mai he veesi ʻanenai e faifekau. Siosiua vahe 3 veesi 5 pea ʻoku fakalea pehē he liliu ko eni ʻoku ngāueʻaki. Pea naʻe pehē ʻe Siosiua ki he kakai, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kimoutolu, koeʻuhi ʻe fai ʻe Sihova ʻapongipongi ʻa e ngaahi mana ʻiate kimoutolu. Ko e talanoa ko ē ki he ngaahi mana, ko e fakakaukau hangē ko e taimi ʻoku ʻohofi ai e fanga pī ha tokotaha. Ngaahi mana. ʻOhofi e mana e fānau ʻIsileli. Feituʻu kotoa pē, ʻoku tali hena, te u hanga manamanaʻi moutolu. Pea ʻoku fakakaukau pehē, ʻoku talanoa ki he fakaofo e fai mana ʻa e ʻEiki he tohi ʻa Saame 72, veesi 18. Fakafetaʻi kia Sihova, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia tokotaha pē ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. Saame 86, veesi 10. He ʻoku ke lahi, pea ʻoku ke fai ʻa e ngaahi meʻa mana. Ko koe pē ko e ʻOtua. ʻEkisotosi vahe 3 veesi 20. Pea te u mafao atu hoku nima ʻo taaʻi ʻa ʻIsipite ʻaki ʻeku ngaahi meʻa mana kotoa pē. Sai, te ke ʻeke mai leva, pea ʻeke mai. Ko e hā e meʻa mana naʻe fai he ʻEiki he kolosi ko eni Soatani? Te u tuku pē ke lau, veesi 16, vahe 3 pē eni ʻo Siosiua, veesi 16. ʻIloange, ko e ngaahi vai naʻe tafe mai, naʻe tuʻu. Pea tupu hake ʻo fakatafungofungo. Pea ko ia naʻe tafe mai ki he tahi ʻo e toafa, ʻa ia ko e Tahi Kona, naʻe mamaha ia, pea motuhi. Veesi 17, pea naʻe ʻalu ʻa e kakai ʻIsileli kotoa pē ʻi he kelekele mōmoa, ke ʻoua ke ʻosi ʻa e kakai kotoa pē ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatani. Ko e mana eni, ko e mana eni. ʻOku ou mālieʻia hono taʻofi tuʻu ʻo e vai, tupu hake ʻo fakatafungofungo. Kapau te te lingiʻi ha ipu vai, he ʻikai ke lingiʻi fuʻu e vai pea tupu pē hake e vai ia ʻo tafungofungo. Ko ʻete pehē fuʻu e vai, ʻosi ʻalu e vai ki he tuliki. Ka ʻoku natula kehe ʻaupito e fai mana ko eni. Naʻe taʻofi e vai ia, pea ʻalu e vai ia hangē ha ʻoneʻone. ʻAlu e fokotuʻutuʻu ʻa e vai. ʻOku felau pē ko e ʻOtua ʻoku tau hū ki ai ko e ʻOtua fakailifia, fakalilifu. ʻOku hā, ʻo anoano fakafahufahu ʻa pē ʻoku hā ʻene tōʻonga, ʻene tōʻonga fakahoko ʻa e ngāue. Pea ʻikai ke ngata ai, ngata ai faifekau, kolosi ʻe taha kotoa pē. Naʻa ke talanoa pē ki ai ʻanenai. Kolosi ʻe taha kotoa pē he kelekele mōmoa. ʻIkai ke ngata pē fakamamaha, ka toe holo pē ha faʻa kiʻi anoano vai, hala. Ano vacuum-ʻi pea mo e vai kotoa ai, mamaha kelekele mōmoa. Mōmoa ʻaupito, ʻaupito. ʻO nau tau ki he kauvai ʻe taha. Pea ko e talanoa ia ko ia ʻe faifekau ʻosi mana pē ia, ʻiate ia pē. Ka fokotuʻu ʻi he anga pē māfana ko e lēsoni, ko e mana ni ʻoku mahuʻinga taha ʻi he fononga ko eni. Ko e mana ʻoku lahi taha, he said the Lord was with them. Ko e mana ia ʻoku mahuʻinga taha ai. ʻIate au ʻi he kolosi ko ena e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he vaitafe Soatani, ko e mana pē ia. Ka ko e mana ke mahuʻinga taha, naʻe kau e ʻOtua, naʻe nofo ʻafio e ʻOtua ʻiate kinautolu. Kiate au, that is a miracle. Ke hanga he ʻEiki ʻo fie fononga. He taʻu mai ā, ko e taʻu ʻe 40, ʻoku nau sītuʻa mei ai, ko e taʻu ʻe 40 naʻe fononga mai hangē ko e mātuʻa mali naʻe feʻofoʻofani. Hala ʻataʻatā. Ko e kakai ni, ko e kakai kia kekeva, loto lalahi, hingofua, kae kei pine pē ʻEiki. Fakafōtunga ʻene lotolotoi ʻiate kinautolu ʻaki e puha fuakava, naʻe fekau ke muʻomuʻa pea mo e kau taulaʻeiki. Ko ia, kiate au leva ia, ko e mana ia, naʻa tana, naʻe tana faifekau ki he ʻuhinga ʻi Sioatani. Pea fakamolemole pē, ʻoku ʻikai ke ʻasi he lēsoni ka māfana pē ʻo heva atu ʻa e ako ia ki he ʻuhinga ʻi Sioatani. Ko e ʻuhinga ʻi Sioatani ko e the descender. Pe ko ia naʻe ʻalu hifo. Pea te tau ʻalu ki he ngaahi veesi folofola, ʻoku ne hanga tuhuʻi mai ko Kalaisi ko ia naʻe ʻalu hifo. Sione vahe 6 veesi 38, naʻe ʻikai te u ʻalu hifo mei he langi, ko Kalaisi eni. Sione vahe 3 veesi 13, naʻe ʻalu hifo mei he langi ʻa e Foha ʻo e tangata. Sione vahe 6 veesi 15, ko au ko e mā moʻui, kuo ʻalu hifo mei he langi. In a way, ʻoku tuhu ʻa Soatani ki he Kalaisi. Ko ia naʻe ʻalu hifo. Ka ko eni. Nau sītuʻa he taʻu ʻe 40 ko eni pea mei he toafa. Hono pakukā, mo e hala mā, hala vai. Nau fononga mai ko e fonua talaʻofa he tuliki taha. Ke aʻu ki he fonua talaʻofa, pau ke nau kolosi ʻa Soatani, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe founga ʻe taha. Ko e hala ki he moʻui, ko Kalaisi. Kiate au, ʻoku mahuʻinga mavahe eni kiate au, he ko e mana eni ʻoku mahuʻinga taha. Te tau ʻalu pē tautolu ʻo sio ki he fokotuʻutuʻu naʻe fai pea tau ofoofo. Ka ko e mana ia ʻoku kiʻi mana siʻi ia. Ki he mana ko Kalaisi ʻoku ʻiate kitautolu. Te ke ʻalu pea mo au ki he, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo veesi ʻe ua ʻi muʻa. Sorry. Ko e fekau naʻe fai ki he kau taulaʻeiki, ʻoku ʻikai ke u maʻu e veesi ʻia au, ʻi he veesi 3 pē. Ko e veesi naʻe pehē, tuʻu maʻu ʻi loto Soatani. Tuʻu maʻu ʻi loto Soatani. Ko e talanoa eni ia ki he kau taulaʻeiki, ke mou tuʻu maʻu ʻi loto Soatani. Ko e talanoa ko eni ki he taulaʻeiki, pea mo e fakakaukau ke tuʻu maʻu ʻi loto Soatani, pea mo e fakakaukau ʻoku heliaki ʻa Soatani kia Kalaisi, ko ia naʻe hifo. Ko e fekau pē mo ia kiate kitautolu. I mean, tau tuʻu maʻu ʻi loto Soatani. Kau ki stand firm ʻia Kalaisi ʻi he taimi hono kotoa pē. Pea ko e mahuʻinga eni ia kiate au, ʻa e natula ʻo e fononga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea mei he tafaʻaki ʻe taha ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ne fakahā mai kiate au, ko e meʻa siʻisiʻi ʻoku fakahā mai kiate au, ko e lava he ʻEiki ʻo veuki e lao ʻo e natula. Ko e meʻa lahi ʻoku ne hanga fakahā mai kiate au, the Lord wants to be with us. Pea ko e mana ia kiate au ʻoku mahuʻinga ange ʻi ha toe mana pē ʻi he vahe 3 ʻo Siosiua. Hangē kiate au ko e fehuʻi kiate koe tangataʻeiki pea ke foki mai ʻo talanoa ʻi he lēsoni. Talanoa mai ange ki he lea ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e malava he ʻOtua ʻo fai ʻa e meʻa ʻoku taʻemalava. Fakamālō lahi atu ki he vahevahe kuo ke fai, pea ko e moʻoni lahi ʻaupito, ʻaupito. Neongo ko e ngaahi mana ē? Ka ko e ngaahi mana ko ia, ko e ngaahi meʻa fakaofo, ke ne hanga ʻo ʻomi e manatu ki hotau ʻatamai, ke tau, taimi ko ē ʻoku tau mamata ai ko ē ki he, hangē ko e, ʻoku kau mo au ʻi he sio ko ē ki he haʻu ko ē vai, ko e taimi eni pehē, ko e taimi eni ko ē ʻo e hāvesi, ē, pea ko e taimi ia ʻoku kiʻi houhou ai ʻa natula, ē. Meʻa pehē ko e foʻi taimi faingataʻa ia e kolosi, toki taimiʻi pē ʻOtua ia ke toki hoko e foʻi kolosi he taimi ko ia. Ka ne hanga fakahaaʻi ai ki māmani kotoa ʻa hono māfimafi, ē? Pea, kae kehe, Ka ko e fehuʻi mahuʻinga eni ia ʻoku ʻomai, ʻa ia ʻoku makatuʻunga pē ʻi he ngaahi fakamatala ʻoku ke hanga ʻomai, ē, ʻi he ʻafio ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu ko e mana ia ʻoku mahuʻinga. Ē, he ko e ʻuhinga, he ʻoku tau talanoa tautolu ki he ngaahi meʻa fakaofo, kae tuku ʻa Kalaisi ia, tau ʻalu tautolu ia pipiki ki he mana, kae tuku e tokotaha ko ē ʻoku haʻana ko ē ʻoku ne hanga foaki mai e mana, ko e tokotaha ia ʻoku tonu ke maʻu, ē? Pea ʻoku hanga he talanoa ko eni mo e fehuʻi ko eni, ʻoku tō e fakamamafa ia, tō ia ki he moʻui taʻengata. Ē? Tō ia ki he moʻui taʻengata. Pea ko ʻene taimi ko ē, ʻa ia ʻoku haʻu ia mei he tohi ko ē ʻa Luke, vahe 18, ko e tohi mahuʻinga eni he ʻoku ʻasi ai e ngaahi talanoa fakaofo, mo e ngaahi talanoa ʻoku talanoaʻi maʻu pē. Pea ko e kau e talanoa ko eni, he talanoa ʻoku ʻilongofua, pea ʻoku lahi e talanoa ki ai, ʻi he moʻui taʻengata, ko e ʻuhinga ko e kiʻi tangata ko eni, ʻa eni ko e kiʻi tangata tuʻumālie. Ē? Manatuʻi foki, haʻu ia ʻo fehuʻi kia Sīsū. Ē? ʻA ia ko e tō mei ai e lea ko eni pe ko e folofola ʻa Sīsū, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ki he ʻOtua. Ē? Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke malava ʻe he tangata, ʻoku malava pē ia ʻe he ʻOtua. Pea haʻu e tangata ni, ʻo ne haʻu vēkeveke mai, ʻo haʻu kia Sīsū, ʻo ne talaange. Ko ʻene ʻuluaki fehuʻi, ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku kei veipā ai e tokolahi māmani e kakai tui. Ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā ʻa e meʻa te u fai? Ē? Ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Ē? ʻA ia ko e foʻi ʻuluaki fehuʻi pē ʻa e tamasiʻi ia, kuo ʻosi hala pē fehuʻi ia fakatatau pē he maʻuʻanga e moʻui taʻengata. Kae kehe, ko e meʻa ia naʻe nofo ki hono ʻatamai ʻa e matāpule ni. Pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai e talanoa, fehuʻi ki he tokotaha ko eni. Kuo ke tauhi nai e ngaahi lao pe ko e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua? Ē? Ke tuku ē, tuku ē, tauhi ē. ʻE Sīsū, talu pē ʻeku kei tamasiʻi ʻaku. Ē? Pole, ʻa ia ko e ua, ne ʻosi hanga pē ia pōlepole. Ko au, kuo ʻosi lava pē ʻe au e ngaahi meʻa talu ʻeku kei siʻi ʻaku. Ē? Kuo hoko pē ko e kakano ʻeku moʻui, ʻeku tauhi ē, tauhi ē, tuku ē, tauhi ē, tuku ē. Pea ko ʻeku nofo ko eni, ko ʻeku nofo ko ia kuo ʻosi maau pē meʻa kotoa. Pea talaange leva ʻe Sīsū e vaivai, ē? Vaivaiʻanga. Sai, toe pē meʻa ʻe taha, ē? Toe pē meʻa ʻe taha. Fēfē, ko hoʻo ʻalu ko eni te ke fakatau atu hoʻo koloa, tufa ki he masiva, pea te u ʻoatu kia koe e koloa ko hēvani. Ē, fokotuʻu hoʻo koloa ki hēvani, ko e ʻuhinga ko e foʻi ngāue ko ē te ke fai ko eni. ʻOsi hoʻo tufa mo fakatau atu ho vahe, pea ke haʻu leva muimui kiate au. Talamai he talanoa ko eni, ʻoku tau ʻosi manako mo ʻosi maheni he talanoa ko eni, tafoki e tamasiʻi ʻo ʻalu, loto mamahi lahi, he naʻe koloaʻia. Ē? Pea tō leva e folofola ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ko e meʻa faingataʻa moʻoni ki ha koloaʻia, ē? Ke hū ki he puleʻanga ʻo hēvani. Pea fai atu ko ē talanoa, ʻa e tama tuʻumālie ke hū. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻa e kau ākonga mo e kakai naʻe tuʻu ko ē he meʻa. Pea ko hai leva ʻe toe hao, pe toe hū ki he puleʻanga? Ē? Ko hai, kapau leva ko e siana ē ʻoku ne tauhi e ngaahi ʻū meʻa, ʻa ia ʻoku ʻikai ke mau lava ʻe mautolu e ʻū meʻa ko ia. Ko hai mo ha toe taha ʻe toe lava hū ki he puleʻanga? Pea toki tō ai e folofola ko ē ʻa Sīsū, ē? Pehē leva ʻe Sīsū, ko e meʻa ko ia ko ē ʻoku, ē, pea ko e meʻa ko ē ʻoku taʻemalava ki he tangata, ʻoku malava pē ia ki he ʻOtua. Ē? Pea toki fehuʻi ai ʻa Pita ia he konga kimui, kuo mau liʻaki e meʻa kotoa, ē? Ka mau haʻu ʻo muimui kiate koe. Ko e taimi ʻoku tau mamata ai ki he talanoa ko eni mo e hanga he lēsoni ʻo ueʻi tautolu ke tau mavahe mei Soatani. Ē, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Ē, ko e ʻuhinga ko e build eni ʻia Sīsū. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taʻemalava. Ko e kolosi ko ē, ʻoku faingataʻa ia ki he tangata. Ē, neongo ko hono tuʻunga fakalaumālie ʻo e talanoa ko eni, ko e hiki moʻui mei he moʻui motuʻa ki he moʻui foʻou. Ē, pea ko e koloa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau hiki mo ia. Ko Sīsū, ko ia ʻoku tau hiki mo ia. Ē? ʻA ia ko e fakamatala ko eni, ʻiate au, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia taʻemalava. Ē? ʻO aʻu ki he vaitafe, aʻu ki he kolosi. Pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi foʻi lea naʻa ku maʻu ʻi heʻeku sio hifo ki he lēsoni. ʻOku pehē he kiʻi foʻi lea. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fakafalala ai ʻi he koloa, ʻoku ne polokaʻi kātoa ʻe ia ʻetau falala ki he ʻOtua. Ē? ʻA ia ko e kiʻi foʻi lea mahuʻinga eni, ʻene ʻasi hake, ko e ʻuhinga, he ʻoku moʻoni. He ʻoku talanoa pē Tohi Tapu, ko e ngaahi meʻa ē ʻoku ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻetau muimui, ko e ʻuhinga ko e koloa. Pea ʻoku tau fakamuʻomuʻa e koloa ʻaki e ngaahi ʻuhinga excuse lahi ʻaupito, neongo e fakaʻofoʻofa ʻa e koloa, neongo e fakaʻofoʻofa e tuʻumālie, ke tau fai ʻaki ʻetau ngāue fakalotu mo e meʻa. Ka ko e taimi lahi, ʻoku tau fakamuʻomuʻa ange pē ʻe tautolu e koloa. ʻOku ʻasi ia ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ʻaki e koloa. Ē, pea ʻoku malava leva ke tau ʻilo ko fē meʻa ʻoku muʻomuʻa. Pea ʻoku hanga leva he ngaahi meʻa ko ē ʻo tonumia ʻa e nofoʻia ʻa e meʻa ko ē ʻoku tonu ke malava he ʻOtua. ʻOku mavahe ia. Ka tau loto tautolu ke fai he meʻa ko ē ʻoku tau ʻiloʻi. Ē? Pea ʻoku pehē leva e talanoa ko eni. ʻA ia ko ʻena felāveʻi ko ē, pea mo e konga hoʻo talanoa. Ko Kalaisi pē. Ē? Ko ia te ne hanga ʻo ngaohi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai malava ʻe he tangata. ʻA ia ʻoku tau mamata ai he kolosi ko eni, pehē ki he moʻui taʻengata, ʻoku ʻave he lēsoni ki he moʻui taʻengata. Tā ʻoku malava pē ia ki he ʻOtua. Ka ko ia, ʻe hoko atu ʻetau lēsoni. ʻE hoko, ē? Toki tānaki mai ai pē ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fekau ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli ke nau fai ʻa e fakamanatu. Ē? Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe fekau ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli ke nau fai ʻa e fakamanatu. Ko ia ʻoku ou kole pē ke hoko mai ki he tali ʻa e fehuʻi ko eni, mālō ʻaupito. Mālō pē tangataʻeiki faifekau, pea mālō hono kinikini mai pea mei muʻa e talanoa. ʻOku tau aʻu mai eni, ʻoku matamata ʻoku fai ʻa e lavaʻi ʻo e ngāue. Pea ʻoku ʻasi hono langa ia ʻo e maka fakamanatu, foʻi maka ʻe 12, ʻasi tuʻo ua. Pea ʻoku fai fakakikihi ai, kae ke tau nofo ai. Naʻe langa ʻi loto mālie, feituʻu naʻe tuʻu ai e kau taulaʻeiki, pea ko e langa ia ʻe taha, pea ko e foʻi langa ʻe taha, naʻe langa ia ʻi tuʻa he kauvai ʻe taha ʻi Kilikali. Pea ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo pē naʻe langa hē, pea sio pea nau toʻo e maka mo ia, ʻo toe langa hē, pē naʻe langa pē hē, ko e fakamanatu kehe, pea toe langa tuʻa he tafaʻaki ʻe taha Soatani, ko e fakamanatu kehe ia. We don't know. Ko e meʻa pē ʻoku mahino, naʻe fiemaʻu ke fakamanatu pea naʻe ʻomai, mo e fakaʻilonga pea naʻe ʻomai e kau tangata pea mei he ngaahi haʻa kotoa, ke nau takitaha mai e fanga foʻi maka, ko e fai ia ʻo e fakamanatu. Fakamolemole pē, naʻa ku ʻofa ki tuʻa e talanoa, ka ko e muʻaki lea ko ē ʻoku ne talanoa e fakamanatu, ko e foʻi lea ko e zikaron. Ko e zikaron. ʻOku pehē he foʻi lea ni, ko e lea pē ʻoku maʻu ʻasi pē he ʻetau lēsoni. ʻOku pehē he foʻi lea ni, ʻa e fakakaukau ʻo e fakaʻilonga mo e manatua. ʻOku maʻu ʻi loto he foʻi lea ni ʻa e fakaʻilonga pea mo e manatua. Ka ʻoku ope atu ʻa e foʻi lea ni ʻo maʻu ʻa e fakakaukau ko e langa ngāue. ʻOku te manatua, ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga, ʻoku te manatua, te sio koe ki he fakaʻilonga, ʻoku te manatua, pea ʻoku ope atu e foʻi lea ʻo ne maʻu, ko e ʻuhinga ko ʻete manatua, ʻoku te fai ʻa e ngāue, ʻi heʻete manatua, te te ngāue. Pea naʻe fele pē ʻa e ngaahi fakamanatuaʻanga, pea mo e ngaahi ngāue ʻaki ʻo e fakakaukau ko eni kimuʻa, ʻi he folofola pē. ʻUmata, ʻia Sēnesi vahe 9 veesi 12. Ko e faʻahinga fakaʻilonga pehē. Ko e vali taʻataʻa ko ē he kau matapā, ko e fakaʻilonga pehē. Ko e Sāpate, ʻia ʻEkisoto vahe 31 veesi 13, tuku ke u lau, ke ke lea foki ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻo pehē: Ko e moʻoni te mou tauhi hoku ngaahi Sāpate he ko e fakaʻilonga. Ko e talanoa ko eni, pea te u toe repeat pē meʻa naʻa ta ʻanenai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faka-memory pē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa pē ke ne ofongi ʻo ke manatua meʻa naʻe hoko, ʻikai. ʻOku hanga he faʻahinga manatu ko eni ʻo langaʻi, ʻoku ne langa e ngāue ʻia kita, ke te hanga ʻo hoko. Sai, te tau talanoa leva ki he meʻa ko ē naʻe fakaʻamu ke fai ko hono manatua he fānau ʻa ʻIsileli. He nau sio ko ē ki he maka pea nau fehuʻi ai ki heʻenau fanga ui mo ʻenau fanga tamai. ʻIa Siosiua vahe 4 veesi 6, koeʻuhi ke hoko ia ko e fakaʻilonga ʻa e maka eni naʻa nau hanga ʻo ʻai. ʻO ka fehuʻi ʻe hoʻomou fānau ki heʻenau mātuʻa ʻamui ʻo pehē, ko e hā hono ʻuhinga ʻo e maka ni? Veesi 7, tali, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo motuhi ʻa e vai ʻo Sioatani. Ko mou sio pē ki he maka, mou manatuʻi leva naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo motuhi ʻa e vai ʻo Sioatani. Vahe 21, toe ʻasi pē ai. Veesi 21, toe ʻasi pē ai. Pea naʻa ne lea ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻo pehē, ʻo ka fehuʻi ʻe hoʻomou fānau ki heʻenau ngaahi tamai ʻamui ʻo pehē, ko e hā hono ʻuhinga ʻo e ngaahi maka ni? Ko e tali, he veesi 23, naʻe aʻa ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he Sioatani ʻi he kelekele mōmoa. He ko Sihova ko homou ʻOtua naʻe fakamōmoa ʻa e ngaahi vai ʻo Sioatani. Meʻa ʻoku mahuʻinga ia, tangataʻeiki faifekau. Pea maka naʻe, ʻoku ʻikai ko e taumuʻa e maka ke fakamanatu e kolosi. Moʻoni pē ia. Ko e taumuʻa e maka ke remember God. Manatua e ʻOtua. Ko ia naʻa ne hanga ʻo fakamalavaʻi ʻa e meʻa ʻoku taʻemalava. Ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻutuʻuna e vai hangē ha fokotuʻutuʻuna kau ʻā maka pe ko e kau ʻā ʻoneʻone. Ko e tokotaha ia ke mou manatua ʻi hoʻomou sio ki he maka. Vahe 24, naʻe ʻikai ke lau ʻanenai faifekau, naʻa ke talamai pē te tau toki aʻu pē ki ai ʻamui hoʻo talateu. Veesi 24, vahe 4, ko e veesi fakaʻosi pē eni e vahe. Koeʻuhi ke hoko ʻo ʻilo ʻa e nima ʻo Sihova ʻe he kakai kotoa pē ʻo māmani mo hono māfimafi, pea ke mou manavahē kia Sihova ko homou ʻOtua ʻo taʻengata. Naʻa tau talanoa ʻanenai ki he foʻi lea ko eni ko e zikaron. Ko e foʻi lea langa ngāue. ʻOku ʻikai ke feʻunga ke te hanga pē ʻo manatuʻi, ka ʻoku ne hanga ʻo foki ʻia tautolu e ngāue. Ko e hā e ngāue? Manavahē kia Sihova. Ko e manavahē ko eni ʻoku ʻuhinga ki he ʻapasia pea mo e ofoofo. ʻOku ʻuhinga ki he fesi e tui ʻo hū kia Sihova. ʻOku ʻuhinga ki he talangofua, falala kakato, pea mo e mamahiʻi meʻa. Pea ʻuhinga ki he tulituli ke fakafua ki he ʻEiki. Ko e ngaahi ngāue eni ʻoku langaʻi ʻi he taimi ʻoku te manatu ai ki he ngaahi fakaʻilonga ʻa e ʻOtua. Fele pē ngaahi fakamanatu e tangataʻeiki, ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui, ka ʻoku ʻikai ko ha ko e fehuʻi ko ia, ko e fehuʻi ia ke u hanga ʻo ʻoatu kiate koe e tangataʻeiki, ke talanoa mai ai. He ko e hā nai ʻa e ngaahi fakamanatu ʻa e ʻOtua kiate koe ʻi hoʻo pilikimi ʻoku fakahoko? Mālō, mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻa e talanoa ki he fakamanatu. ʻIkai ke ngata ko e fakamanatu ha faʻahinga meʻa, ka ko e fakamanatu ke ne fakatupunga ai ʻetau ngāue fakamātoato ki hotau ʻOtua. Mo langa e ngāue ki hono tala e ongoongolelei. Pea, ko ʻene aʻu mai ki he fehuʻi ko eni ʻoku pesinolo foki, ē? ʻOku haʻu ki he pesinolo, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e talanoa ko eni, e fehuʻi ko eni ia kiate au. Ka te u fili pē, ʻoku ou fili pē ngaahi meʻa ʻe common kia tautolu kātoa. Ke meʻa. Ko e ʻaho ko ē, ʻaho ko ē naʻa tau papitaiso ai. Ē? ʻOku ou tui ko e ʻaho ia, ʻoku ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻete hanga tali e ʻOtua, mo te fakahaaʻi ki māmani. Ko au, ʻoku ou hanga ʻo tukupā ʻeku moʻui, ke u muimui ʻia Kalaisi. ʻA e sīpinga naʻa ne tā. ʻI heʻene papitaiso ia ko e tokotaha naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ʻe taha. Ko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ko ē ʻoku ou manatu ai ki ai. Ko e ʻaho fakafiefia ki heʻeku moʻui. He ko e ʻuhinga, ʻoku toki mahino ia kiate au, ʻikai ko au ia. Ko ia. Neongo naʻa ku fai e tali. Ka ʻoku ʻi ai e talanoa ia ʻa ʻEfesō vahe 4 ki he tuʻunga ko ia. ʻOku ui ʻe he tohi ko ē ʻa ʻEfesō ko ē, ʻi he lea fakapapālangi veesi hono 3. ʻOku pehē ko e unity of the Spirit. Pe ko e uouangataha ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ne hanga, ko e taimi ko ē ʻoku tau ō mai ʻo papitaiso, ko e conviction, ʻa ia ko e ngaahi meʻa naʻe ueʻi hotau loto, neongo pe ko hai koe, pe ko ʻete haʻu mei fē, te lanu hā, te lea ʻaki e lea fē. Ka ʻoku hanga he unity ko ia, ʻoku ui ia ko e unity pe ko e uouangataha pē ia, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ne hanga fakaʻūtahaʻi kitautolu, ke tau ō mai ʻo tali ʻa Kalaisi, ʻo tau papitaiso ai. ʻA ia ko e veesi 3 ia. Pea tala mai leva ʻi he ngaahi veesi hoko ko ia, tala mai naʻe, ʻa ia ko e, ne hanga kuouti e lau ʻa Saame vahe 68 veesi 18, ki he taimi ko ē naʻe ascend, pe ko e taimi ko ē naʻe toetuʻu ai ʻa Kalaisi. Sio ʻa Tēvita ia ʻo ne ʻilo e toetuʻu, pea mo e foaki meʻaʻofa ko ē ʻa Sīsū heʻene toetuʻu, kimuʻa ia teʻeki ke hoko mai ʻa Kalaisi. Pea hanga ʻe Paula ʻo kuouti e foʻi veesi ia, ʻEfesō vahe 4, ʻi he veesi 8. ʻA pē, ʻasi ai ʻa e foʻi konga ko ia, fakatātā ʻaki ʻe Paula ngāue ko ē ʻa e Laumālie, meʻa ʻa Sīsū, mavahe ʻa Sīsū ka tuku mai e Laumālie, ne hanga ʻo akoʻi ʻa e kau ʻaposetolo, ʻe foaki e ngaahi foaki fakalaumālie, kau ʻaposetolo, kau faiako, kau faifekau, kau ʻevangeliō, ke nau hanga ʻo equip, pe ko nau hanga ʻo teuteuʻi e kakai ʻa e ʻOtua. Ē? Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he veesi 3, veesi 13, ʻoku tala mai ai foʻi unity hono ua, pe ko e dimension ia ʻe taha, pe ko e konga ia ʻe taha e unity, ko e unity of the faith. ʻA ia ko e uouangataha ʻo e tui. ʻA ia ko e faʻahinga unity ʻoku tau grow into it. ʻA ia ʻoku tau tupu ki ai. ʻA ia ko e ui ko ē tautolu ko e tupulekina fakalaumālie. Ē? Pea ʻoku maʻu kātoa, maʻu e unity of the spirit ʻi he papitaiso. Ē, ko e foʻi foaki ia, ko e create ia ʻe he Laumālie maʻatautolu ko e meʻaʻofa. Pea ne toki hanga leva ʻo ʻomai e Laumālie ke ne teuteuʻi ʻa e ngaahi kakai, ʻa ia ʻoku nau fakatapui, ʻoku lave ki ai ʻetau lēsoni, fakatapui ke teuteuʻi e kakai, ke nau tupu ʻi heʻenau tui. ʻA ia ko e unity, e konga ʻe taha e unity. Maʻu kātoa ia ʻi he papitaiso. Ē? ʻA ia ko e foʻi fakamanatu mahuʻinga, ko e papitaiso e kau fanongo. ʻOku ʻikai ko hoʻo papi ʻau ki he siasi. ʻIkai. Ko hoʻo papi ʻau ia, ko e fakamanatu kia koe, hanga he ʻOtua, he Laumālie ʻo fakatahaʻi mai hoʻo ʻatamai mo e fakakaukau, ke ke focus hangatonu ʻia Kalaisi. Pea te ke tupu ai. ʻA ia ko e fakamanatu ia ʻe taha. Ko e fakamanatu ʻe taha kiate au, te tau common kātoa ko e fānau. Ko e fānau kotoa pē, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. It's a memorial. Each one of them is a memorial. Haʻu e kiʻi tokotaha kotoa pē heʻete fānau, pe toko ua, toko tolu, toko fā, toko nima, ʻoku nau ʻomai e memorial. Ko e mana eni ʻa e ʻOtua. Ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ki he fānau. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau fiefia ai mo tau fai hotau fatongia ki heʻetau fānau, ʻoku hoʻata mei ai ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻaho naʻe fanauʻi ai, mo e koloa ʻoku ke teuteuʻi ʻaki, pea ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau aʻu tautolu tamai mo faʻē ki ai, ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko ia. Pea ko e ngaahi fakamanatu mahuʻinga ia, tokanga ki hoʻo papitaiso. Tokanga pea ke manatu ki hoʻo fānau. He ʻoku ʻomai he ongo ua lalahi ko ia, tau common kātoa. Toki tānaki mai e ngaahi meʻa fakaofo kotoa ki heʻetau moʻui. ʻEtau tali ʻa Kalaisi, hangē ko ʻenau lave ki ai. Ko e ngāue ʻa e Laumālie. Pea toki ua mei ai, ko hoʻo ngāue fakataha mo e Laumālie, ke ke maʻu e tui, pea ko e tupulekina ki he tui. Pea ʻoku ou tui, ko e taha ia he ongo fakamanatu lalahi ʻe ua, ʻoku ʻomai, ʻoku hoko kiate au. Pea ʻoku hoko kiate koe kau fanongo, pea pehē foki kia tautolu kātoa. Mālō ʻaupito. Ka tau hoko atu, ē? Hoko atu ko ē ʻa e fakaʻosi e tali ko ia. Ka ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻa e fehuʻi ʻe taha, konga hono ʻoku pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ʻa e manatua ʻa e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. ʻA ia ko e konga pē ʻe taha e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e manatua ʻa e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, pea mālō hoʻo vahevahe fakafoʻituitui, ka ʻoku lave pē kia tautolu kātoa, ʻa ia ko ena tau toki situʻa pē mei ai. Ko e foki e lēsoni ʻaho ni ko e loto ngalongalo. Forgetfulness. Ka ʻoku platform e fehuʻi pea mei he manatua, pea mei he opposite ʻo e loto ngalongalo. Ka naʻa ta ʻosi talanoa ki he natula langa ngāue ʻa e meʻa ko e manatu. Ko e manatu, ko e manatu e fakaʻilonga, ʻoku ne hanga ʻo kamataʻi ʻa e meʻa ko ē. Ko ʻete sio ki he fakaʻilonga, ʻoku ne hanga kamataʻi e meʻa ko e manatu. Pea ʻi he meʻa manatu ko ia, ʻoku ne hanga ʻo ne fakalanga e ngāue. ʻOku ʻi ai e ngāue ke tau fakahoko. Pea ʻoku pehē pē mo e ngalongalo. ʻOku langa ngāue pea mo e ngalongalo. Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau manatu, he ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku fakahoko he meʻa ko e loto ngalongalo. ʻOku hangē, ʻoku ʻi ai e ngalongalo pea mo e manatu ko e talanoa ki he ʻekisiteni e kau ʻinisiua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e half an accident. Naʻa ke ʻekisiteni, ʻio, pe ko e ʻikai. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e konga vaevae ko e hanga ʻo ʻiloʻi pe naʻa ku ʻekisiteni, pea ʻoku pehē pē pea mo e manatu, pea mo e loto ngalongalo. Ko e meimei manatuʻi, ʻoku kau pē ia he ngalo. Ko e meimei ngalo, ʻoku kau pē mo ia he ngalo. Ko e ngalo, ʻoku kau pē mo ia he ngalo. Ko e meʻa pē taha ʻoku tuʻu mavahe tuliki, ko e manatuʻi. Tā naʻe fekauʻaki pea mo e langa ngāue, mo e hanga he moʻui ngalo ʻo fakalanga e ngāue ʻiate kitautolu. Ngalo he fānau ʻa ʻIsileli hono fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mei ʻIsipite. ʻuhinga ko ʻenau loto ngalongalo ko ia, ko e hā ʻenau ngāue naʻe fai? Naʻa nau lāunga. Koeʻuhi, ko e ʻikai ke ʻi ai ha vai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai, ʻo aʻu pē ki heʻenau faʻu ʻa e kaafe koula. Ko ʻEkisoto vahe 32 ia. Ngalo ʻia Solomone e talatalaifale ʻa e ʻOtua, ke ʻoua ʻe mali ki he ngaahi fefine muli mo hīteni. Ko e hā e ngāue naʻa ne fai, ʻuhinga ko ʻene loto ngalongalo ko ia, tafoki hono loto pea mei he ʻEiki. Ko ʻUluaki Tuʻi ia, vahe 11 veesi 4, pea mavaeua ai hono puleʻanga. Ngalo he kau ākonga naʻe ʻosi palōmesi he ʻEiki ʻe toetuʻu. Ko e ʻuhinga ko ʻenau ngalongalo, ko e hā e meʻa naʻa nau fakahoko, feholaki, lele ʻosi, talanoa e tohi ʻa Maʻake naʻe taha nautolu naʻe lele taʻevala. ʻOku hanga he meʻa ko e ngalongalo ʻo fakalanga e ngāue, ʻo hangē pē ko e hanga he meʻa ko e manatu ʻo fakalanga e ngāue. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ke tau manatuʻi, ke tau manatu. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga he ʻoku fiemaʻu ia ke tau intentional, ke tau manatu. He kapau ʻikai ke tau manatu, ko e default ia ko e loto ngalongalo. Pea ko e ngalongalo ʻoku haʻu pē ia pea mo hono ngaahi ngāue, ʻoku ʻikai ko ha ngaahi ngāue ia ʻoku lelei. Ka kapau te u fakaʻosi again, tui pē mahalo pē, ʻofa pē kuo aʻu e poini. ʻAisea vahe 49 veesi 15 mo e veesi 16 fakalea pē, ʻe fakangalongaloʻi ʻe ha fefine ʻene tama ʻoku huhu, te ne taʻeʻofa ai ki he tama ʻa hono manava. ʻIo, te nau fakangaloʻi nai, ka ʻe ʻikai te u fakangaloʻi koe. Veesi 16, vakai kuo u tohi tongi koe ʻi hoku ʻaofinima, ʻoku ʻi hoku ʻao maʻu ai pē ʻa hoʻo ngaahi ʻā. ʻOku ʻikai ke puli e tangataʻeiki faifekau, ko tautolu e kakai loto ngalongalo kitautolu. Ka heʻikai pē ke tau ngalo atu he ʻEiki ha taimi. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke tuki tāpuni fakakaukau ko ia ʻi he taimi hono kotoa pē. Hono kotoa pē. ʻUluaki, ko e manatu ʻoku langa ngāue. Ua, ko e ngalo ʻoku ne hanga fai kitautolu, ne hanga ʻai ueʻi kitautolu ke fai ngaahi ngāue. Ka heʻikai ke hanga he ʻEiki ha taimi ʻo fakangaloʻi ʻa kitautolu. Ka foki mai pē tangataʻeiki faifekau, fakamāʻopoʻopo ʻa e talanoa ko ia. Ko e fehuʻi fika ua ʻa e ʻaho ko eni, ko e hā e lave ʻa e ongo ʻaposetolo ki he mahuʻinga ʻa e manatua ʻa e ngāue ʻa Kalaisi naʻe fai maʻa kitautolu. Fakamālō lahi atu ki he loto ngalongalo. Ko e taimi lahi ke talanoa kau fakakaukau ki he taimi ko ē naʻe faingataʻaʻia. Ko ʻene faingataʻaʻia pē foki e kāinga ʻoku nau manatuʻi ʻa Sihova, ē? Pea nau ui. Pea ko ʻeku fakakaukau pehē ni, naʻa nau ʻilo pē nautolu ia mo manatuʻi ʻa Sihova. Ka nau loto nautolu ke fakangaloʻi pē, ē? Pea ʻoku pehē pē ʻetau moʻui, taimi lahi ʻoku tau toki manatuʻi pē heʻetau faingataʻaʻia. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku tau pukepuke pē he hangē ko haʻatau, ko e foʻi konga, foʻi taimi faingataʻa pē, ʻoku ʻikai ke tau kei lava, pea tau toki manatu leva. Fēfē kapau naʻa tau manatu pē tautolu mei he kamata ki he ʻosi. ʻIo, tautolu. Kae kehe, ka ʻoku tō e fakamamafa ia e fehuʻi ko eni ia. Tō e fakamamafa ia ʻi he fakamanatu ko ē ʻo e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ko ē ʻi he tohi ʻa Loma, ne pehē, heʻikai te u mā, ke u hanga ʻo talaki e ongoongolelei ʻo Kalaisi, he ko ia ʻoku maʻu mei ai, pe ko e ivi ia ʻoku maʻu mei ai e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e fakamanatu eni ia ʻa ia ko ē ʻoku tau fai ko ē he communion. Talanoa ai, in remembrance of me. Ke mou fai e ngaahi meʻa ko eni, ke fakamanatu ai kiate kimoutolu. Ke fakamanatu ai ʻa ia naʻa ku fai kiate kimoutolu. ʻA ia ko e ouau foki ʻo eni naʻe fai ʻe Sīsū kimuʻa pea toki hoko mai e pekia. ʻA ia ko ʻene teuteu ia ki ha meʻa ke manatuʻi. Hangē ko ena ʻoku ke talanoa ki ai ki he taʻataʻa, mo e vali toto, mo e hā fua, ʻa ia ʻoku tuhu kātoa pē ia kia Kalaisi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku talanoa ange ʻa e ʻaposetolo ki he konga ko eni ʻuluaki, ko e ngāue ʻa Kalaisi ʻi he kolosi, ʻa ia ʻoku tau hanga fakamanatua maʻu pē ʻi he kuata kotoa. Ke tau hanga fakamanatua ʻa hono sino naʻe momo pe mafoa, ko e ʻuhinga ko tautolu. Pea mo hono taʻataʻa kia tautolu. Ko e ʻaho ko ē ʻoku tau manatuʻi ai e ongo meʻa ko eni, ʻoku tau manatuʻi ko hotau moʻuiʻanga ʻa e feilaulau kuo fai, ē, naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakatuʻumaʻu, hangē ko hoʻo lave, ʻoku ne hanga fakatuʻumaʻu maʻu pē tautolu, ke ʻoua naʻa ngalo ʻia tautolu. He ko e kakai loto ngalongalo tautolu, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e angahala. Ē? ʻA ia ko e fakalea totonu, ko e kakai feinga ke fakangaloki ʻa e meʻa moʻoni, ē? Ko e tuku pē he tafaʻaki ka ʻoku ʻilo pē ia mo manatuʻi ka ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia he taimi ni. Pea ʻoku pehē. Ko ʻene aʻu ko ē ki he ngaahi taimi pehē ni ʻoku tau ongoʻi, ʻoku tau ongo. Taimi ko ē te te nofo ai ʻo fakakaukau ki he mamahi mo e faingataʻa naʻe fou ai ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻikai ke lava fakatataua. Ē? Pea ne pehē leva, mou fai eni ko hono fakamanatu ʻoʻoku, ē? Do this in remembrance of me. Ke mou manatuʻi maʻu pē ko e moʻui mei heni. Ko ia ʻoku ou foaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni kiate kimoutolu. Ē? ʻOku ou foaki ʻeku moʻui. He ko e ʻuhinga he ʻikai ke lava ʻe koe ia ʻo maʻu e meʻa ko eni. Ko e meʻaʻofa eni kuo ʻoatu kia moutolu. Kuo lau ia ʻe māmani pe lau he fili he taimi ko ia kuo ikuna. ʻOku tala mai heni, ko e ʻaho ē ne hanga ai he ʻEiki ʻo, ʻa ia ʻoku ʻasi ia ʻi he ngaahi fakamatala ko ē ʻa e kau ako Tohi Tapu, ko e konga eni hono ua ē, ʻo hono liukavaʻi ko ē ʻo Sētane. ʻUluaki ko hono fakapuna mei hēvani ki māmani. Pea ko hono ua, ko hono silafa mei he kolosi, ʻikai ke toe lava ke ʻi ai hano matapā ke toe hū ai ki hēvani. Ē, nofo pē ai pē heni. Pea ʻoku toe mai leva ʻene downfall fakaʻosi, ʻa ia ʻoku tau teu atu ki ai. Ē, ʻa ia ko e downfall tuʻo tolu ia, hono tolu ia, pea mo e ʻosi ʻaupito ʻa e ngāue ʻoku fai he fili. Ka ʻoku hanga he Kalaisi heni ʻo fakamanatu kiate kitautolu, ē? Ko e kovinānite foʻou ʻi hoku toto. ʻA ia, ko e meʻa ia te mou maʻu ai e moʻui. Toutou fai ʻa e meʻa ko eni. Pea mou fai maʻu pē ʻa e meʻa ko eni, ko hono fakamanatu. ʻA ia ko eni ko ē te mou maʻu ʻi he kahaʻu meiate au. Ē? ʻI he konga leva hono ua e tali ko eni, ʻa ia ʻoku haʻu ia mei he tohi ʻa Sione vahe 14, talanoa leva ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia naʻa ku kiʻi kamata lave ko ē ki ai. Ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono fakamanatu kia tautolu. ʻA ia, ʻikai ke ngata pē ʻi he fakamanatu kia tautolu, ʻe tautolu ʻi heʻetau lau e folofola. Ka ʻoku ngāue e Laumālie, he ko e meʻangāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e folofola. Ko hono fatongia tefito ʻia tautolu he māmani ko eni, ko hono toutou fakamanatu ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Kalaisi kiate kitautolu. Kāinga, mo kimaua pē. Kapau he ʻikai ke tau lau e folofola, mo ako e folofola, he ʻikai ke lava e Laumālie ʻo ngāue ʻia tautolu. Ko ʻene toki ngāue e Laumālie ʻia tautolu, ʻi heʻetau ala ki he meʻangāue ko ē, te ne fai ai e fakamanatu ko ē ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi kia tautolu. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e meʻa ko eni, hangē ko hoʻo lave, ko e konga eni ʻo e meʻa ko ē ko e loto ngalongalo, pe ko e fakangaloki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻiloʻi, ka tau afe tautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku tau uifoʻia ai. Ē? Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, tuʻu mai e Laumālie Māʻoniʻoni mei hē, pea tuʻu mai mo e ouau ko ia sākalamēniti, ke toutou hanga pē ʻo loki tautolu mo ueʻi tautolu, ke tau ʻiloʻi ko ʻetau moʻuiʻanga ʻoku maʻu meia Kalaisi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki. Tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ʻetau lēsoni. Ē, tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi, ʻa ia ko e Beyond the Jordan. Ē, talanoa mai ki he ngaahi kolosi. Talanoa mai ange ki he ngaahi kolosi ʻi he vaitafe, pea mo e lave ki ai ʻa e folofola, mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. ʻIo. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau. Pea ʻoku ongo e teuteu māvae pea mo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e lēsoni fakalaumālie ʻaupito kiate au. ʻOku fele pē e ngaahi, hangē ko eni, ʻoku fele pē e ngaahi talanoa fekauʻaki pea mo e kolosi ʻi he Vai Soatani. Hangē ko eni, ko e kolosi ko ē ʻa ʻIlaisiā pea mo ʻIlaisa. Pea mei he kauvai ʻe taha, fou he kauvai ʻo Soatani, pea ʻave ai ʻa ʻIlaisiā ki he langi. Naʻe hanga ʻe ʻIlaisiā ʻo toʻo hono pulupulu ʻo tā ia ki he Vai Soatani ʻo mavae ua ʻa e Vai Soatani, pea na kolosi ʻi he kauvai ʻe taha, mavahe atu ai ʻa ʻIlaisiā. Ka ʻi he kauvai pē ko ia, ʻi he kauvai ʻe taha ʻi he hili e kolosi ʻi Soatani, naʻe hoko ai ʻa ʻIlaisa. No longer ko ha kiʻi runner ʻa ʻIlaisiā. Kae hoko ai ʻa ʻIlaisa ko e palōfita to the nations. Pea ʻoku fele pē mo e ngaahi talanoa fekauʻaki mo e ʻuhinga fakaelaumālie Soatani ʻoku fiemaʻu ke fai ai e kolosi ki he tafaʻaki ʻe taha. Kalaisi naʻe papi ʻi he vaitafe Soatani. Fele pē mo e kakai naʻe clean honau kilia, pea mei he Vai Soatani. Pea ka heʻikai ke tau ʻalu ki ai, ko e ʻuhinga ko e taimi, ka ʻoku ou fie ʻalu, ko e vahe naʻe ʻomai he lēsoni, ko Saame 114. ʻI he mālie moʻoni, he te laulau, he tafaʻaki ʻo e veesi. ʻOku hangē ʻoku fai he ʻEiki e ngāue, ka ʻoku ʻi ai ha kakai ʻe toko tolu ʻoku nau tuʻu ʻo sio. Ko e tama, ko e taha e kakai ko Tahi, ko e taha ko Vaitafe, ko e taha ko ʻUlumaka. ʻOku nau tuʻu ʻo sio ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Sai, Saame 114 veesi 3 ʻoku fakalea pehē: Naʻe mamata ki ai ʻa e tahi, pea hola ai. Naʻe tekeʻi atu ʻo fakaholomui ʻa Sioatani. Veesi 4, naʻe hopohopo ʻa e ngaahi moʻunga ʻo hangē ko e fanga sipi tangata, mo e ngaahi foʻi moʻunga ʻo hangē ko e fanga lami. ʻOku hangē ni ʻoku hanga he ʻEiki ʻo pehē, te u ʻano hapoʻi koe Tahi, te u ʻano hapoʻi koe Vaitafe, kae sio ʻa makamaka, ʻa ʻOtumaka pea mo Moʻunga, ki he ngāue ʻoku fai. Kuʻu pea Moʻunga mo tetetete pē, ʻofa mai ʻoua ke hanga mai kia maua. ʻOku repeat tuʻo ua foʻi fakakaukau ko eni. ʻI he Saame 114 veesi 5, ʻoku fakalea pehē, ko e hā naʻe hoko kiate koe, ʻa koe ko e Tahi? Ko e hā naʻe hoko koe? Koeʻuhi naʻa ke hola ai. Hā naʻe toe lele ai Tahi? Hā naʻe toe lele ai? ʻA koe Soatani, ko e hā ke tekeʻi atu ʻo fakaholomui koe? Hā meʻa ʻoku ke toe holomui ai? Tau ʻalu ki he tama fika 3. Ko e ngaahi moʻunga mo e ngaahi maka. ʻA e ngaahi moʻunga, koeʻuhi naʻa mou hopohopo ʻo hangē ko e fanga sipi tangata, mo kimoutolu ʻa e ngaahi foʻi moʻunga ʻo hangē ko e fanga lami. ʻOku ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito tautolu ia mei he fai mana ʻa e ʻOtua ke entertain ʻetau sio. ʻIkai, ko e fai mana ko eni, ʻoku fakalilifu ʻa e fai mana ko eni, ʻoku fakamanavahē. He ʻoku hangē ʻoku ne ʻekeʻi ko fē ho mafi Vaitafe, ko fē ho mafi Tahi, ko ʻeku taaʻi moua kae tetetete mo hopohopo Moʻunga mo ʻUlumaka. Ko e faʻahinga talanoa ko eni ʻoku tau, ʻa tautolu ki he ʻOtua ʻoku fakafahufahu. Fakapoini pē eni ʻoku ʻiloʻi tangataʻeiki faifekau ʻoku ke manako he talanoa he power ʻo e ʻOtua, he kingdom, he ʻOtua ʻoku ne dominate. Pea ʻoku talatalanoa mai pē ʻa Saame 114 ia, ʻi he natula ko ia. Sai, ko e ʻuhinga ki heʻetau sio ko ē ki he tauholomui ʻa Tahi, tauholomui, pea mo Vaitafe, pea ilifia e makamaka, pea mo e moʻunga. ʻOku fiemaʻu, Saame 114 veesi 7, ʻa koe ko māmani ke tetetete ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Ko e tetetete ko eni, ko e ʻuhinga ke ke manavahē. Manavahē, ʻapasia, ofoofo, fesi hotau tui ʻo lotu, talangofua, falala kakato, mamahiʻi ʻene ngāue. Kapau ʻoku ilifia e makamaka, mo e moʻunga, mo e ʻōseni, pea mo e vaitafe, ʻoku fiemaʻu mo tautolu ke tau tetetete. ʻOku fiemaʻu mo tautolu ke tau ilifia. ʻI taimi tai ʻo vale pē ʻoku heva atu e matānoa pea mo e tokoua, Kaua Matoto. ʻO ne ma faʻa talanoa. ʻO vale pē ʻoku heva atu e matānoa, ʻo ne talanoa ki he taimi ko ē naʻe moʻunga afi ʻa Tonga. Mo e haʻu vai. Ko e matānoa maʻu ko eni ʻa e tangata faifekau, hangē ʻoku foki mai manatu ʻana ke, ʻo ʻalu pē ʻo ofi he tō e loʻimata. He faʻahinga ilifia ne fou ai pea mo e fānau, pea mo e Tonga kotoa pē he taimi ko ia. Tetetete. Ke ʻilo e tetetete ko ē he makamaka ko ia mo e moʻunga afi mo e meʻa. ʻOku tonu ke over, ʻaupito, ʻaupito ange ʻa ʻetau tetetete ki he ʻOtua, ki he ʻOtua. ki he ʻEiki naʻa ne hanga faʻu ʻa e langi pea mo e māmani, ʻa e moʻunga mo e makamaka, vaitafe pea mo e ʻōseni. He deserves our worship. ʻOku ne hanga deserve ʻa ʻetau worship. Pea naʻa ke talanoa pē ki ai he kamataʻanga ʻetau lēsoni ʻi he talateu ʻe tangataʻeiki faifekau. Pea ʻoku ou tatau atu ē. ʻIo. Te u fai atu pē fehuʻi, pea ke hoko atu ʻe tangataʻeiki, pea ke fai pē mo e fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Pea ke fai mai pē mo ʻetau lotu tuku. Toʻo mai pē ha tautea he lahi ʻa e puʻi. Sorry atu. Naʻa ke talanoa mai ange ki he lave ʻa e Fuakava Foʻou ki he kolosi ʻi he vaitafe Soatani, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito e tokoua ki he vahevahe ʻoku ke fai, mahuʻinga ʻaupito kapau ʻoku tetetete moʻunga pea mo e lele mo e tahi, kae fēfē ʻa kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ivi ʻa tautolu ke tau hanga ʻo taʻofi haʻu ʻa e tahi, pe ko ʻetau taʻofi e tupu ʻa e moʻunga, pea ka holo mai e moʻunga, ko e hā ʻetau meʻa ʻe toe fai. Ē? Kae kehe, ka ʻoku hanga he lēsoni ko eni ʻi he konga fakaʻosi ʻo fakamanatu mai kia tautolu ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito e ngaahi talanoa ko eni ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuhinga ko e taimi naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū, talu mei heʻene kei pēpē, tala mai ʻe he talanoa naʻe hola takiʻi foki ki ʻIsipite hono kumi ko eni ko ē ke tā fakapoongi e fanga kiʻi fānau. Pea pehē naʻe foki mai, pe hū mai mei ʻIsipite. ʻA ia ʻoku meimei palāleli pea mo hono fakatauʻatāinaʻi mai e kāinga mei ʻIsipite. Pea tala mai naʻe ʻaho ʻe 40 hono ʻahiʻahiʻi ia he toafa. Pea ʻoku ne hanga ʻo toe ʻomi e fakakaukau ko ē, ko e taʻu ʻe 40 ki he kāinga ia ke akoʻi nautolu, ke nau ʻilo e meʻa ke nau fai heʻenau kolosi ki he fonua e talaʻofa. Pea toe aʻu mai ē ki he Soatani, ē? ʻA e meʻa ko ē naʻa ne tā ai e sīpinga ko eni ʻoku tau muimui ki ai. ʻA ia ʻoku hangē ko hoʻo lave, tuʻu e kau taulaʻeiki pea mo e puha e fuakava, ko e presence ia e ʻOtua ʻi he kāinga. Ē? ʻOku hanga pē he folofola ia ʻo toe ʻomi ʻa Sīsū ke ʻalu ʻo tuʻu ki he vaitafe. ʻIkai ke tau ʻilo pe ko e foʻi konga pē naʻe fai ai e kolosi, he ʻoku ʻikai ke tala mai ʻe he Tohi Tapu. Ka ʻoku kia tautolu ko e Soatani ē, ʻoku hangē ia ko e fakamoʻuiʻanga pe ko e bridge ke tau hū ai, pea ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakafofongaʻi. He ʻoku talangofua e vai, talangofua mo e matangi, talangofua pea mo e meʻa kotoa pē ki hono leʻo. Pea ʻoku tuʻu ai ʻa Kalaisi, ke ne hanga ʻo tala mai kia tautolu, ko e transition ʻa e moʻui. Pe ko hono hiki fonua kitautolu, mei he moʻui naʻa tau ʻi ai kimuʻa, moʻui fakapoʻuli, ki he moʻui ʻo e maama. Ke tau ʻalu pea mei he mate ki he moʻui. Fakatātāʻi he papitaiso, toe loloto ange ʻa e ngāue pea mo e fakakaukau he papitaiso heni, ko e ʻuhinga ko hono hanga he ʻEiki ʻo tala mai kia tautolu, naʻa tau fou he vai. Tā ko e vai ko eni ʻoku talanoa ki ai e moʻui ko Kalaisi. ʻA ia ko ia ʻoku ne ʻave tautolu ko e vai ia. ʻOku ʻikai fuʻu e vai ko ē. He ʻoku ne puleʻi ʻe ia e vai. Ka ko ʻetau moʻui, ko e fou ia Kalaisi. Pea ʻoku hanga he lēsoni ko eni ʻo ʻomi kia tautolu, tala mai, taimi naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū, naʻe ava mai e maama ʻa langi. Ē? Pea folofola mai e Tamai, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena. Mou fakalongo kiate ia. Ē? Pea tala mai leva he tohi ʻa Maʻake, naʻe haʻu, neongo e loto ʻa Sione Papitaiso ke papitaiso ia ʻe Sīsū he ʻoku ne ʻilo ko e Lami ena ʻa e ʻOtua. Ka naʻe talaange ke fai eni ki he māʻoniʻoni kotoa. ʻA ia ko hono toe fakahinohino mai kia tautolu, ke fai ki he tokotaha, ko e māʻoniʻoni ko e tokotaha ʻoku ne tali ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kau ai ʻi he Soatani. Hangē ko hoʻo talanoa ko e ascent, ē? Hifo mai. ʻA ia ko e hifonga e moʻui, ko e kamataʻanga e moʻui, hifoʻanga e moʻui, liliuʻanga e moʻui. Ko e moʻui taʻengata ʻoku maʻu pē ia meia Kalaisi. Pea ko ʻetau talanoa ki he ngaahi object lesson, pe ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ne hanga fakahoʻata kotoa mai ʻa e ngāue māfimafi, pea mo e lelei, pea mo mahuʻinga ʻoku fai ʻe Kalaisi ki heʻetau moʻui. ʻE ʻalu pē ʻetau ngaahi talanoa fakaʻosi ki ai, he ko ia ʻoku ne hanga ʻomi e ngaahi mana, ko ia ʻoku ne ʻomi e ngaahi ngāue fakaofo ʻoku ofo ai ʻetau moʻui. Ko ia ʻoku tau ui ki ai ke u moʻui, Ē? Pea ko ia matapā ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku hanga he natula ʻo tala e ongoongo ko ia. Pea ʻoku haʻu ai ʻetau lēsoni ki he fakangatangataʻanga ʻo tau talanoa ai ki he kamataʻanga mai ʻetau lēsoni, tau talanoa ki Soatani, beyond the Jordan. Tau talanoa ki he mahuʻinga ʻo e manatuʻi, pea mo e fakatuʻutāmaki ʻetau ngalo, fakangaloki ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi kia tautolu. He ko e taimi pē te tau manatuʻi ai, kuo tau foki ki he moʻui. Fiemaʻu ke nofo ʻetau manatu. Ē, fiemaʻu ke tau manatuʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu. Fiemaʻu ke tau nofo ki he ʻOtua ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. Tau tala mai he lēsoni ko eni kiate kitautolu hono kātoa. Ko e memorials of grace. Ē? Pe ko e manatu ko ia ʻo e kelesi, pe ko ʻetau manatu ki he kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ki heʻetau moʻui. Ko ia ai ʻe kau fanongo ʻi he houa ko eni. Ko ʻetau fanongo ki he lēsoni ko eni ʻoku tala mai ko eni, tau manatuʻi maʻu pē ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe Kalaisi kia tautolu. Ko e konga ko eni ko e personal e fehuʻi, ko e fehuʻi atu kiate koe. Kehe mei he papitaiso pea mo e fānau. Pau pē naʻe ʻi ai e ngaahi taimi naʻa ke faingataʻaʻia ai ʻi ha puke. Pau pē naʻe ʻi ai ha ngaahi taimi naʻe mole ai ha ngaahi ʻofaʻanga. Pau pē naʻe ʻi ai ha ngaahi taimi naʻa ke manatuʻi ai ke naʻa kapau he ʻikai ke naʻe ʻikai ko e ʻOtua ai, he ʻikai ke hoko ʻa e lelei ko ia kiate koe. Pea ko ia ʻe kāinga ʻi he efiafi ni, pea pehē kiate kimaua, ke tau manatu. Manatu ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi. He tala mai he kaunanga kia tautolu, tokangaʻi naʻa toe ngalo ʻia tautolu ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi. Pea ko ia ko e fakamanatu ia ʻoku fai kia tautolu he lēsoni ko eni. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kātoa kitautolu ʻi he houa ko eni mo e lēsoni ko eni. Pea ʻoua naʻa ngata he ʻetau ako e lēsoni ko eni. Ka ʻoku ou tui ʻe hoko mai e konga ʻe taha ko hono toe ʻave tautolu ki ha toe lēvolo ʻe taha ʻo ʻetau mahinoʻi ʻa e teuteu ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ka ʻoku ou fakamanatu pē mo e meʻa ʻe taha. Ke mahuʻinga ko ē ʻo tautolu ʻaho fitu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻaho fitu. Ka ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kia tautolu ʻoku ui ʻe he tohi ʻa Pita, 1 Pita, ko e 2 Pita, tala mai, ko e present truth. Pe ko e ngaahi moʻoni. ʻA ia ko e ngaahi moʻoni fakatohitapu, ka ko hono keheʻanga ko ē ʻo ʻetau tui, ko e ʻuhinga ʻoku ui kitautolu ke fakatokanga e māmani ʻi he present truth. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻo mahinoʻi ko e hā e present truth, ko e taimi ʻo Noa, ko e taimi ʻo Noa, ko e present truth, ko e langa e ʻaʻake, moʻui e kakai he taʻu ʻe 120 ke nau ke fakamoʻui. ʻIkai ke fanongo ha taha ia. ʻIkai ke fie manatu ha taha, ʻikai ke ʻilo fie kau ha taha ia ʻi he moʻui. Toko valu pē. Ē? Pea hoko mai ko hotau konga, ko e present truth, ko ia ʻoku tau, ko e ʻuhinga ʻoku tau talanoa ai ki he ʻāngelo hono tolu, ko e fakatokanga ʻa e ʻOtua. Kau ai e lēsoni ko eni, ke tau manatuʻi e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi, ko e present truth ia. Ka ʻikai ʻe ngalo. Ē? Ko ia ai ko e fakatokanga e lēsoni ko eni, ke tau manatu ki he ʻOtua. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku tau moʻui ai. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina fakafoʻituitui kimoutolu. Pehē foki kiate kimaua pea mo e toenga homou ngaahi fāmili, hokohoko atu ʻetau ako, pea tuku muʻa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tataki ʻetau fononga, ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi pea mo Taʻengata. ʻOku mau ʻi heni he houa ko eni, ke fakamanatu ʻa e ngāue fakaofo naʻa ke fai he kuohili. Pea ʻoku kei aʻu pē ho mana pea mo ho ngaahi fakaofo ki he ʻaho ko eni ʻemau moʻui. He ʻikai toe ʻi ai ha taha ia. He ʻikai toe ʻi ai ha ʻotua. Pe ko ha meʻa kuo faʻu he tangata ʻi he moʻui ko eni. Tala mai kuo ʻalu e tekinolosia. Ka he ʻikai ofi ia ki he meʻa, ki he folofola kuo ke tohi. He ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ne toe lava ʻo fakatataua ʻa hoʻo folofola. Pea pehē ʻemau lotu, tuku muʻa ke mau foki, ke mau manatu. Tuku muʻa ke ʻoua te mau hanga fakangalongaloki ʻa e ngaahi lelei naʻa ke fai. Kae tuku ke mau teuteu, ke mau tala ki māmani ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko mai homau kuonga ni. ʻA e ngaahi moʻoni ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ka mau moʻui mateuteu he ʻaho kotoa pē ke fakahoko ʻa hoʻo fatongia. ʻI ai e ʻaho te ke toe foki mai ke maʻu kimautolu ki he fiefiaʻanga taʻengata. Tuku muʻa ʻEiki, ke mau aʻu ki he ʻaho ko ia, ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ke fakahoko homau fatongia, ke lava lelei. Ko ʻemau lotu ia, ʻikai ke mau lava ʻe mautolu. Ka ko e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo tokoni ʻoku fai kiate kimautolu, ʻe toki malava ai ke mau tuʻu, pea mau manatuʻi mo fai ʻemau fatongia. Ko ʻemau lotu ia, fai tāpuekina kimautolu, fai mātuʻaki e kau fanongo kotoa pē, ʻia Kalaisi pē ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Mālō.